सा kolom tui khiklaiwi salo sal hinya horno hor hinya tei lengmano lengma hinya kheno phan rioi tipra motha bodolno swnamwi aswk kotor khwlai Bubagra Thwngrwngni hapharno yakarna da naikha Bubagra pradyot Kishore debbarma Thwngrwngni dangsao tei nukjak gwlak da Bubagra okokno swrai ke saklai rikha Bubagra Kwrak salo 29 nong Krishnapur kendro budni kokpina thangui omohai kok saka Bubagra Krishnapur kendro tipra motha bodolno khwlai rinano tei Thwngrwngni dangsao nukjak khani saka Bubagra कृष्णपुर से आप tipra motha का कैंडिडेट महेंद्र दebbarma को जिताइए। बुबागरा इसके बाद मंच में नहीं दिखाई पड़ेगा, पॉलिटिकल मंच में। बुबागरा इसके बाद राजनीति में ऐसा नहीं दिखाई पड़ेगा। आप इसके बाद बुबागरा को नहीं देखेंगे। ये मेरा लास्ट मैसेज है आप सबको। Bubagrani omohai koksab rokbai tabuk tongphlai thangka Thwngrwngni hapar kubui da Bubagra Thwngrwng yakarna eba omo ereng kokda omohai kok rogo tino tabuk kwbangma kok kwsai tongo o kok kubui hinke a salni koklam pandano Bubagrani paitha koklam panda wngsinai Thwngrwngni haparo. Bio report Kwrak.